cuy, kembali lagi di channel kita bersama channel Reza Pratama ya. Asik. Di sini gua pengen makan cuy, ya. Pengen makan, ini levelnya 1 juta. Enggak, Rek? Kok ketawa? Ngomong lah. Ngomong aja. Langsung ngomong lu. Woi. Hah? Ngomong, woi. Ini Rek orangnya. Ini Rek, ini cuy orangnya. Tuh nggak pakai baju ya. Nah, dia itu. Dia malu. Aneh. Itu malu. Kawan-kawan gue di sini malu cuy. Biasa. Ini kita apa ya? Kita makan ya. Ambil nasi dulu ya aturannya. Ambil nasi ya biar banyak, biar lama. Tunggu ya. Lah. Ini cuy. Wah, gila cuy. Ini murah cuy. Harganya cuman murah pokoknya cuy, cuman 10.000. Tapi ini levelnya 1 juta ini. Gila. Bayangin 1 juta. Kita arahin juga. Arahin dulu kan. Nah, dia makan. Duh. Gila. Mantep jiwa. Ini per 1 juta. Per 1 juta lah ya. Ya, aja lo mah. Itu ngapain? Main Magic Chess ya? Nasinya nggak pelit ini. Pelit apa enggak? Kayak gimana sih? Gila, baru 2 suap aja. Pedesnya banget. Gila. Ini gila asli. Ah. Gila. Enggak, bener. Sengaja gua buat konten demi kalian ini. Duh. Makan pedes-pedes kayak gini kali nanti sakit perut. Gila. Pedes. Enggak. Kalau makan pis enak sih.
Enak mungkin apa? Lo makan pakai apa ngomong ke tangan? Ke tangan kanan. Benar. Pedas gurih. Gila. Mantep nih. Tapi sebelum kalian makan silakan cuci tangan ya. Banyak otak. Ada. Enggak semua. Hilang bunuh. Gila dodoknya bunuh gua. Gitu. Sudah inget gua. Udah. Iya cuy, pedas benar tuh. Belepotan gini gua. Aduh. Udah sampai sini aja video gua ya. Aduh gila pedas. Kayak kita review makanan ayam geprek termantap. Plus 1 juta. Gila. Langsung inget gua tuh. Alhamdulillah bodo amat. Alhamdulillah. Edit ya. Sini bye bye. Udah semua.